Паян Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Олег Николаевпа паллаштарчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура правительство пайташӗсем, депутатсем, хуласемпе районсен пуҫлӑхӗсем, халӑх пӗрлӗхӗсен хастарӗсем тата ыттисем те пулчӗҫ. Олег Николаев республикӑшӑн ют ҫын пулманнине, унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ кунта иртнине палӑртрӗ Игорь Комаров. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене, унӑн тӑсӑмне Федераци Пухӑвне янӑ ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлассине мала хумаллине каларӗ. Олег Николаев республикӑри лару-тӑрӑва та, кунти майсене те пӗлнине асӑнчӗ. Халӑхӑн тупӑшӗ, вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсни тата пурнӑҫ шайне лайӑхлатни ӗҫ-хӗлӗн тӗп кӑтартӑвӗ пулӗ. Олег Николаев Раҫҫей Федерацийӗн Президентне пысӑк тивӗҫ шанса панӑшӑн тав турӗ. Апла пулин те хам яваплӑха туятӑп, терӗ вӑл. Пирӗн кашни кун республика валли мӗн те пулин усӑлли тума, патшалӑхӑн кашни тенкипе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшмалла. Майсемпе вӑйсене пӗрлештермелле, палӑртрӗ Николаев. Калӑпӑр, наукӑпа влаҫ тата бизнес пӗрлешсен ҫеҫ экономика аталанасса шанма пулать. Ҫак сӑмахсем политикӑри хутшӑнусене те пырса тивеҫҫӗ-тӗр. Мероприяти хыҫҫӑн тӗрлӗ политика партийӗн хастарӗсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшсан, ӑна аталантарма вӑй ҫитерсен, пулӑшма, пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗҫ. Главана лартнӑ ҫынна вӑл пултармалла тесе шутлатпӑр. Малалла пирӗн пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Вот. Если чӑнах та республика руководстви паян экономикине, социаллӑ пурнӑҫа ҫӗклет пулать пулсассӑн, ҫӗклесшӗн пулать пулсассӑн, эпир уншӑн тӑрӑшатпӑр та пӗрле ӗҫлетпӗр. Чӑнах та пирӗн вот халь заводсене, ял хуҫалӑхне ҫӗклемелле. Эсир ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗр. Тепринчен илсессӗн Шупашкарта ҫуртсем ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ, ӳсеҫҫӗ. Шупашкар пысӑкланса кайрӗ уже ҫур республикине йышӑнса тӑрать. Ялсем паян аталанса пыраҫҫӗ. Вот. Ял хуҫалӑх районӗсене паян чӑнах та, ман шутпа, вот, ытларах укҫа памалла та, Шупашкар хӑй те вӑл пурӑнма пулать, а ял ҫыннисене паян ытларах пулӑшмалла. Если ҫавӑн пек пулать пулсассӑн, эпир ӑна чӑнах та пулӑшма питӗ хатӗр, пӗрле ӗҫлӗпӗр. Республикӑна аталантарас тӗлӗшпе мӗнле ӗҫлессине вара Олег Николаевпа Игорь Комаров ӗҫ сӗтелӗ хушшинче сӳтсе яврӗҫ. Олег Алексеевич республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗччен пурнӑҫлӗ. Ун чухне вара суйлавра Чӑваш Ене малашне кам ертсе пырасси паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Павел Иритков, Андрей Шоклев.